Lakhaing ko rapon nilip constituency angkang phangcherop khoyani along thengpi kanghu atum aphan kiri ka khuruk bom ahutsi thengpi keplak akorot lapen hele ebong kenepon long. Kangtang ni Paipli anerlo por Paikrehini apor malom North Eastern Silunijan Range Office Assistant Conservator Forest Tihek pen ACF Pronopteron Japon Linsi non malom ajo anerlo thengpi kerot kanghu atum aphan kiri ka khuruk bom ahutsi khoyani phangcherop ahawar along thengpi keplak arki arjulongsi tongsekot pen adim an palesi forest asai ki atum aphan achar pen theklong lok amat ke katong amat korot humni lapen hele tawok ebong chetekang buk amat amonit atum katlaplo non amat Silunijan Range along one desi Risim sispidelo lapen kenep tang akorot ke DFO aphan hodai kok polapen hele ebong ke administration mate law and order aphat pide popusi ACF ahin pen nang pachini dun lapen kidamtang arnisi apharman sitame number along ke plaktang athengpi kebi thongkep neblong athengpi office asahem along an one dead lo lapen non hello hele ki neblong chengi puta ACF ahin pen nang pachini dun North Eastern Silunijan Range ACF Pronopteron Karbianglong Autonomous Council aphan kachuningri alam ke nonamat Silunijan Range along ingtang chit asai ki akiminang pabat nangji lapen Forest Department patrolling aphan gari ihum nang pinangji pusi ACF ahin pen chuning report Nilipen Moses Teron 365 News India Lasi ini nalitum la media trolling ili pachini kubangke joy pen la hangcherop la pen la soiria adungurai adjuding lui pen nilitum department long alam nang nilo tat mane osono thengpi hai hui ke plaku alam arjulong si nilitum pini nili mekhang jongjong la pen nili staff la pen homeguard tum pen cejalin pun si nilitum ada kurugdam lo kurugdam pen nilitum isi hele bong la pen mesin so hini long iglo si isi pachini pubangke alang litum la thengpi keplak kuno la hai hui tum pen je la hai hui a hele pen chisong pen thengpi keplak hai hui bang isi pheri me alam iglo la si isi nalitum media throdi pachini pubangke nililong Silunjan Rensalong bang shortage of staff laso abang do lasi authority hai hui kadok awe pustame hai hui akimi recruitment staff hai hui deputation te mane hai patrolling duty kadok awe pustame kiklem kedami our side dui pusini mathal pen hai kisis equipment sai hui bang ni tum non hele bang ke law and order arrangement se dai ko pen machine so hai hui bang ke niltum la departmentally ateng si offense hai hui salam si niltum di fori deng pustame dai ko